Non l'ha voluto sentire, come stava arrabbiato. Se n'è andato nervoso. E ha ragione, perché dice, ma come tu stai a sentire quello che dice la, la gente, ma come il rispetto all'amicizia, ma non sa che la gente è ignorante qua dentro, in questo paese, gente testarda, ignorante. Ha detto è meglio che ve ne andate, se no me la rifaccio con voi. Come stava arrabbiata? Che ci vuoi fare, Margherita mia? Abbiamo perduto una bella amicizia. Adesso, vede, io ho capito che fratello lui non c'è niente, se no non, non era tu stesso che dicevi, Don Riccardo qua non deve mettere più piede. Eh. Ma che facevate l'altra sera dentro alla massaria? Tu e Don Riccardo con le mani in mano. Io sono una donna onesta e non ti rispondo per dignità. Hai capito? Se n'è andato. E ringrazia il cielo. Margherita, Margherita, che ti succede? Margherita! Margherita! Quanto sei sconciato! Questa sta malata, questa... Ma che le è successo, Margherita? La devo portare dal medico a Napoli. La devo portare a Napoli.